Dagiti Sarsarita ni Lola Angela. Bueno, ubbing, agulimek ken agtalnakayon, ta irugitayon ti sarsaritatayo a napauluan. No napudno ti pammati. Narungsot ken nauyong nga agturay ni Ari Camiro, ubbing. Linteg ti tunggal saona, ket no adda ti saan nga agtungpal kenkuana, dusaenna a dagus daytoy babaen iti panangitapuakna iti nakaipupukan dagiti tarakenna a narungsot nga ayup. Adu kadagiti agindeg iti pagarian ti mayat nga umadayon, ngem saanda a maaramid, gapu ta sakbay a makaadayoda, nasken a lasatenda pay ti dakkel ken napegges a karayan. Iti maysa nga aldaw, ket Nakolektayo kadin ti buis dagiti agnanaed iti masakupan ti pagarian, Soldado Lucio? Nagtignayen dagiti parakolektatayo, madaydayaw nga Ari Camiro. Nasayaat. Binilinmo kadi ida, naimbag, nga amin ket rumbeng a makolektaan iti buis? Wen, madaydayaw nga Ari. Nasayaat. Diak kayat nga adda ti uray maysa a saan a makolektaan. Uray dagiti simple laeng ti panagbiagna nga agindeg ditoy pagariak, nasken a makolektaan latta iti buis. Awan ti makalisi. Matungpal dayta, madaydayaw nga Ari. Nasayaat no kasta. Oh, ayan ngaruden dagiti pagpalabasak iti orasko? Ayan dagiti mangparagsak kaniak? Siakon ti makaammo, madaydayaw nga Ari. Sumarunodan iti siledyo ditoy palasio. Talaga a nalabes ni Ari Camiro. Ultimo dagiti napobre a kas kadatayo, ket singirenna latta iti buis. Naimbag koma no nalaka laeng ti singirenna kadatayo, ngem saan met ta nagngina. Wen ngarud, Nana Daleng, nakakaasitayo a marigrigat, ta agtalinaedtayo lattan a marigrigat. Ket ti dakesna, Nana, no adda makursunadaanna kadagiti babbai iti pagarian, paalana lattan kadagiti soldadona. Ay, wen ngarud, balasangko. Sumagmamanon kadagiti babbai nga agindeg ditoy ayantayo ti pinaalana, ngem saandan a nakasubli a pulos. Nana. No anian ti napasamak kadakuada, ket saantayo nga ammo, Mitos. No nalaka la koma ti pumanaw ditoy masakupan ti pagarian ni Ari Camiro, nabayag koman a pimmanawtayo, anakko. Nanang. Ngem saan met a nalaka. Gapu ta no nakagtengkan idiay karayan, sigurado a makamatandakanto met laeng dagiti soldado ni Ari Camiro. Dayta ngarud ket, Nanang. Adun ti nangpadas nga aglibas. Ngem nakemmeg ida dagiti soldado idiay ayan ti dakkel a karayan. Ket dakes ti napagtengda, ta dinusa ida ni Ari Camiro. Pudno dayta, anakko. Isu a saan a basta-basta ti aglibas ditoy pagarian ni Ari Camiro. Talaga ngamin a nakabutbuteng. Asino dagiti intapuakyo iti ayan dagiti tarakenko a narungsot nga ayup, Soldado Lucio? Dagiti natangken ti ulona a saanda nga agbayad iti buis, madaydayaw nga Ari. No kasta, nabsog man ngaruden dagiti tarakenko. Sigurado dayta, madaydayaw nga Ari. Ammo kadi dagiti agindeg ditoy pagarian ti nagbanagan dagiti saan a nagbayad iti buis? Impakaammomi, madaydayaw nga Ari. Nasayaat. Tapno ammoda no ania ti pagbanaganda no natangken ti uloda. Madaydayaw nga Ari. Ket no kasapulan a butbutngenyo ida tapno agbayadda iti buis, aramidenyo. Matungpal, madaydayaw nga ari. Maysa laeng ti pamuspusan tapno makaruk-atkayo iti kinaulpit ni Ari Camiro. Ania dayta ngay, Ama Lakay? Panawanyonton ti pagarianna. Adun ti nangpadas a nangaramid iti kasta. Ngem napaayda, ket isuda pay ti nagbanag a dakes. Dalen. Isu nga imposible dayta a pamuspusan, Ama Lakay. Nasken a nabileg ti pammatim iti Dios. Ha? No nabileg ti pammati iti Dios, awan ti imposible, ket makalibaskayo iti kinaulpit ni Ari Camiro. Ama Lakay. Ulitek, nabileg a pammati ti kasapulan ken panagtalek iti Dios. No kasta, naammoam metten ti maipapan iti ibagbaga diay lakay a naisar-ong ditoy pagarian? Wen, Nanang. Ibagbaga ni Dalen a datdatlagsa kano daydiay a lakay. Kasta kano ngarud, Nanang. Ta kellaat lattan a simmangbay ditoy pagarian a saan man la a nadlaw dagiti soldado ti pagarian. Anakko. Kinapudnona, uray siak, Nanang. Sabali ti panagkitak iti daydiay a lakay. Sabali ti agparparikna kaniak. Soldado Lucio. Apay, madaydayaw nga ari? Nalabit a nakaagtengen kenka ti damag maipapan iti lakay a naisar-ong ditoy pagarian. Wen, madaydayaw nga ari. Kayatko nga idatagyo kaniak daydiay a lakay. Matungpal, madaydayaw nga ari. Ita met laeng. Dalen, apay nga adda dagiti soldado ni Ari Camiro? Kasla nangngegko itay a sapsapulenda diay lakay a naisar-ong ditoy pagariantayo. Ania? Dayta ti agpayso. Isu a madanaganak met. Alla, sigurado a madusa daydiay a lakay no makitada. Nakunamon, dusaen la ketdi ni Ari Camiro daydiay. Ti kangrunaan a diak kayat, ket dagiti sukir ken dagiti mangkontra kaniak. Madaydayaw nga ari. Masiguradok a ganggannaetka laeng ditoy pagariak. Ita la ngamin a nakitaka. Saanko nga ilibak, madaydayaw nga ari. Damagko nga al-allukoyem dagiti agindeg ditoy pagariak tapno pumanawdan. Madaydayaw nga ari. Dakkel a basol dayta nga inaramidmo. Ket ti dusa dayta, patay. Ha? Isu nga ita met laeng, paitappuakka ita ayan dagiti tarakenko a narurungsot nga ayup. Naitappuaktayon ti lakay. Sigurado a rangrangkayen dagiti taraken ti ari daydiay a lakay. Sigurado dayta. Ala, pumanawtayon ditoy, kakadua. Awanen ti ganggannaet a lakay. Panawantayon! Pinaaynak, Soldado Lucio. Ania ti kayatmo a sawen, madaydayaw nga ari? Kunak nga itappuakyo ita ayan dagiti tarakenko a narungsot nga ayup ti lakay. Ngem apay a saanka a nagtungpal? Ania? Ngem madaydayaw nga ari, nagtungpalak. Intappuakmi iti ayan dagiti tarakenyo nga ayup daydiay a lakay. No talaga a nagtungpalka, asino ngarud ti lakay a karuruarna iti inaladan ti palasio? Ania? Sige, pannawagam a naimbag. Imposible. Ket no intappuakmi ti lakay iti ayan dagiti narungsot a tarakenyo nga ayup? Ala, agrubbuattayo. Kemmegentayo daydiay a lakay. Agtignaytayon! Umdas met siguron a pammaneknek a sibibiagak pay Kalpasan nga intappuakdak iti ayan dagiti narurungsot nga ayup a taraken ti ari. Ama, lakay. Matulongankayo a makapanaw ditoy. Basta patibkerenyo ti pammatiyo. No pammati iti Dios, manamnamam kadakami dayta, Ama, lakay. No kasta ngarud, sumurotkayon kaniak, ta panawantayon ti pagarian ti narungsot nga ari. Napateg nga ari. Naglibas la ketdin dagiti agindeg ditoy. Awan ti uray maysa la koma a nabati. Saan a makalibas dagidiay. Sigurado nga addada idiay karayan. Kakadua, agturongtayo idiay karayan. Sigurado a maabutantayo pay dagiti naglibas. Kartinganyo, ket no makemmegyo ida, idatagyo ida kaniak, ta siak a mismo ti mangdusa kadakuada. Kasanotayo a makalasat iti karayan? Nagpegges ti danumna. Patibkerem ti pammatim. Kasta ti kuna ti lakay. Ha, kitaem ti lakay. Kasla agkarkararag, ket ingngatonan ti bastonna. Wen nga agpayso. Nay, sus, nabisngay ti danum. Diosko! Dalen, kitaem! Nagsina ti danum iti karayan, ket mabalintayon a lumasat. Ania a kinadatdatlag daytoy? Dagiti soldado, agturongdan ditoy. Wen nga agpayso. Daydiayen ti lakay. Intayon, kakadua! Surotantayo ti lakay! Lumasattayon iti tengnga ti nagsina a danum ti karayan! Ari Camilo, dandanin iti bangir a paset ti karayan dagiti naglibas. Makaskasdaaw. Kasano a napagsinada ti danum ti karayan? Diak ammo, madaydayaw nga ari. Dandanidan iti bangir a paset, napateg nga ari. Surotentayo ida. Ya! Maysa a kinadatdatlag daytoy, napateg nga ari. Nagsina ti danum ti karayan. Ket isu ti nagnaan dagiti naglibas. Dikan sumalao, soldado. Darasenyo ketdi. Ya! Wen, madaydayaw nga ari. Ya! Madaydayaw nga ari. Agsubsubli iti sigud ti karayan. Ket nalmestayon. Nalmes ngarud ti narungsot nga ari, kasta metten dagiti soldadosna, ubbing. Ket dita a napaneknekan dagiti agindeg a naglibas nga awan ti imposible no napudno ti pammati. Bueno, ubbing, ditan ti naggibusan ti sarsaritatayo nga insurat ni Ferdinand Feria. Iti direksion ni Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisinatayo, ubbing, kayatko man nga ipalagip dagiti kanayon nga ibilbilinko kadakayo. Agsingsingpet ken agnaknakmankayo. Aggaget ken agtulnogkayo. Saankayo nga agsadsadut. Saankayo nga agsuksukir. Saankayo nga agwelwelwel. No ibaondakayo, agtungpalkayo koma a dagus, ket no anawaendakayo met iti saan a nasayaat nga ar-aramidenyo, maysa laeng ti sao. Mangpanunotkayo kadagiti nasayaat a bambanag a makatulong kadagiti padayo nga ubbing. Saankayo nga agiinnasing. Saankayo nga agpipinnasakit. No ay-ayam, ay-ayam laeng. A saankayo nga agaapa wenno agririri. Agpipinnasensiakayo, ta kasta ti ulidan ti maysa nga ubing. Dayawenyo dagiti nataengan ken nagannak kadakayo. Saankayo nga agsisinnaur, ken saankayo nga agal-ala iti saanyo a kukua. Ala ubbing, daytay kanayonko nga ibilbilin kadakayo. Diyo liwayan ti kanayon a kumararag ken ni Apo Dios. Ala kastan, naimbag nga orasyo amin.